Txog no kuv muab piav tau nkaus lawm thiab. Yog li ntawd peb muab swb kom mus txog rau qhov chaw mloog, peb sawv daws mloog ua ke na. Noj qab nyob zoo tag nrho rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhua leej txhia tus. Zoo siab uas hnub no kuv Hmoob dab neeg kuj rov qab npaj tau ib zaj nyiag dab neeg ntawm no rov qab coj los rau peb sawv daws tsoom phooj cov ywg nrog kuv mloog mus ib nyuag pliag. Zaj dab neeg ntawm no kuj muaj lub npe hu hais tias Tub Ncaim Tua Tsov. Yog li ntawd tsoom phooj ywg sawv daws, nej sawv daws los nrog kuv koom mloog nyob rau li zaj ntawm no los yog tias ntu ntawm no mus txawm hais tias nws yuav tsis yog ib txog nyuag ntev ntev rau nej zoo mloog mus ib nyuag chim ib nyuag tsam los peb lam mloog daws lub caij lub nyoog kom tsis txhob laj laj nyob xwb. Nyob rau li ntau niaj txhiab xyoo dhau los no, nyob rau hauv lub zos Tiaj Zeb Dawb hauv no kuj tsis muaj teeb meem tshwm sim dab tsi txawv txav thiab. Tab sis los nyob kiag rau lub xyoo no xwb ces txawm cia li muaj kiag peb tug txiv tsov tshwm sim nyob rau hauv lawv lub zos hauv, cia li los tom tsiaj txhu ncig rau tej qab vaj tsib taug. Thaum no thiaj li ua rau cov niam cov txiv, cov kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau hauv lub zos Tiaj Zeb Dawb hauv muaj txoj kev kub ntxhov yam loj kawg nkaus li. Yog li ntawd cov tswv zos thiaj li hais rau cov txwj laus neeg, thiaj li tau txhib tag nrho cov tub hluas uas muaj li 25 26 xyoo ntawd, lawv sawv daws mus caws phom rau txhua txhua txoj hauv kev uas mus liaj mus teb, txhua txhua txoj kab kev uas yog nkag rau hauv zoov ntawd. Thaum no ces cov kwv tij uas nyob rau hauv lub zos Tiaj Zeb Dawb hauv txawm mus caws phom tag li no cia, thiaj li tau txwv tag nrho cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau hauv lub zos Tiaj Zeb Dawb hauv, tsis pub ib leej twg tawm mus tsham zoov tsham tsuag los yog tias mus liaj mus teb nyob rau li peb plaub tsib hnub ntawd. Thaum no ces lawv txawm cia li muab phom caws li no tag nrho kiag ib hnub ob hnub, tej niag ntxhiab neeg ntawd dua tag xwb, ces txawm cia li pib hnov tej phom nrov ib teg pem ib teg nrad, yeej nrov thoob plaws li ib cheeb tsam uas lawv tau caws cov phom cia ntawd. Tab sis lub sij hawm thaum uas cov phom ntawd nrov tag ces txhua leej txhua tus yeej ntshai ntshai tas zog, ntshai ntshai tag kev nkaus ces yeej tsis muaj leej twg mus xyuas li. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces txawm cia li tsis hnov tej niag tsov, tsis hnov tej niag xwm txheej uas txwm sim txawv txav txaus ntshai ntawd ntau yam tshwm sim ntawd. Txawm cia li ntsiag to muaj li ob peb hnub ces lawv txawm cia li siab loj lawm thiab. Thaum no lawv thiaj li tau txhib kiag muaj li plaub tsib yawg uas yog cov 25 26 xyoo nto nto hlu uas dag zog khov kho ntawd. Thaum no ces lawv sawv daws yeej yog cov uas mus caws cov phom uas tua cov tsov no xwb. Thaum no ces lawv sawv daws thiaj li qab mus xyuas cov phom seb ho zoo li cas lawm. Lub sij hawm no ces lawv txawm cia li mus xyuas cov phom ua li cas ntsiag to xwb, kuj tsis pom ib tug tsov tuag rau qhov twg, tab sis mas nyob rau tej ib cheeb tsam ntawm cov phom ntawd ces hneev tsov laub laig ncig rawv cov phom ntawd, kaj tias ntshe yog cov tsov xoom xaim li ntawd thiab cov tsov kuj ntxim li hais tias yuav yog neeg lawm. Cov tsov no ces tseeb tiag lawm, cov tsov ntawm no ces kuj yog ib cov neeg uas yees los ua tsov thiab xwb. Yog li ntawd lawv pom tej no los lawv kuj ceev ceev faj tag kev nkaus li. Yog li ntawd tsib rau leej kwv tij ntawm no txawm cia li mus xyuas xyuas ib cheeb tsam ze ntawm cov phom ntawd tag, lawv yeej tsis pom ib tug tsiaj ib tug tsov ib tug dab tsi tuag li. Ces thaum no ces thiaj li ua rau lawv pib ntshai thiab. Lawv thiaj li xav hais tias yuav mus tua tej tsiaj uas tej nyuj kom tau tej niag nqaij nyuj ntawd es lawv mam li rau tshuaj rau. Thaum no lawv rau tshuaj rau cov nqaij tag ces lawv cia li coj mus cuab rau tej yam kev ntawd. Ua li cas nyob tau ob peb hnub no los kuj ntsiag to thiab xwb. Lawv mus xyuas tej nqaij los tej nqaij yeej npog xuav xwb, Ces tej nqaij ces yeej cia li pib tsw lwj, cia li pib muaj kas xwb ces yeej tsis pom ib daim nqaij hais tias yuav pawv li. Ces thaum no leej twg los ntshai los, thaum no leej twg los ntshai, lawv yeej paub tias ub, peb tug tsov ntawm no mas yog peb tug tsov uas yuav tsum yog neeg ua xwb xwb li. Yog tsis yog li ntawd peb tug tsov no yeej yuav tsis ntse npaum li no li. Thaum no lawv muab xav xav los mus lawm, ntxim li lawv yuav tua tsis tau. Yog li ntawd tus tswv zos thiaj li tau tshaj lus rau cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau hauv lub zos Tiaj Zeb Dawb hauv. Yog tias leej twg paub ncauj kev tawm no ces sib pab qhia es lawv sawv daws tawm hauv lub zos hauv es tsis txhob nyob lawm, rau qhov tias muaj tej niag tsiaj phem tsis zoo li no ces txawm nyob los yeej tsis zoo dab tsi thiab. Cheem thaum uas peb cov tib neeg tseem tsis tau ploj pes tsawg leej, thaum no peb tej tsiaj txhu ces kav liam muab ua ntia tseg, ua kom tau peb cov siav cia ua ntej tso, tej tsiaj tej txhu ntawd peb mam li khwv tom qab no. Nyob tau los muaj li plaub tsib hnub ntawd, tej niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus los yeej ntshai ntshai nyias ntshai nyias tag kev nkaus li. Yeej tsis muaj ib tug yuav kav hais tias ces muab txoj ncauj ke no es peb tawm mus rau sab teb chaws no, los yog peb muab ncauj ke li no tawm mus rau sab teb chaws tod. Lawv cov tsiaj cov txhu uas nyob ncig rau ib thaj tsam ntawd ces tsuas yog muaj hnub muaj ploj zuj zus mus xwb. Yog li ntawd cov niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, leej twg los yeej nkaum zoo zoo nyob rau tsev. Tej tsiaj txhu uas lawv ib txwm muaj ces cia li muab tua noj ua dog ua dig cia tag xwb. Yog li ntawd lawv txawm cia li ntshai ntshai li no, yeej tsis muaj leej twg yuav kav hais tias yuav tawm ua liaj ua teb, tawm mus ib nyuag qho nrug zos tom tej hav zoov li. Ces kuj zoo sij hawm uas nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd, ces txawm cia li muaj ib tug tub hluas muaj li 25 xyoos, ua ntau hluas zoo nraug txiag, caij tib tug txiv phaw nees plaub ntxhee txias xwb. Thaum no ces tus tub hluas ntawm no txawm cia li tuaj txog ntua hauv lub zos Tiaj Zeb Dawb, ces nws txawm saib tsuag tsuag caij nyoog thiab ua li cas ntxim hauv lub zos hauv no yuav tsum muaj tej yam teeb meem tshwm sim li cas lawm xwb. Yog li ntawd, thaum uas Tub Ncais txawm tuaj poob rau lub zos hauv no, ntsia rau ib thaj tsam lub zos ntawd yeej tsis pom txog ib tug neeg li. Pom qee tus tus puav aub tseem tseem tus puav aub ncig ncig zos, thiab tus puav aub cia li pw ntawm tej mos kaum xwb. Ntxim li hais tias tej tib neeg pais liaj pais teb tag nrho li. Tab sis qhov tseeb tiag ces cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, lawv ces yeej nkaum zoo zoo nyob rau hauv tsev xwb. Ces thaum no Tub Ncais txawm cia li ncaj qha puag pem qaum zos no los mus, los mus txog ntua rau nram ib lub tsev uas nyob kiag ntawm ncauj ke ntawd. Tub Ncais txawm cia li los nkag plho khoov lub nyo los rau ntawm mos kaum ntawd, txawm cia li khob khob qhov rooj hais tias, Kwv tij, kwv tij, ntawm nej zos no puas tseem muaj neeg nyob lawm? Kuv yog neeg tuaj kev deb tuaj es kuv xav tuaj thov so hauv nej zos no li ob peb hnub puas tau thiab? Thaum no ntsiag to yeej tsis hnov ib leej twg teb li. Thaum no ces cov kwv tij uas nyob rau hauv lub zos hauv, uas yog tus tswv ntawm lub tsev uas Tub Ncais mus hu ntawm no, cia li ntsiag to li ntawd xwb, ces txawm cia li tsis hnov ib leej twg teb, tsis hnov ib leej twg ua suab sab hauv tuaj li. Ces thaum no Tub Ncais thiaj li xav xav, ces Tub Ncais thiaj li hais tias, Ob, cov kwv tij, nej tsis txhob ntshai kuv, kuv tsis yog tej niag tsiaj phem dab tsi li ub li no, kuv los kuj yog neeg tib yam thiab xwb. Yog vim li cas ua li cas nyob rau nej lub zos no ua cas tsis pom ib tug neeg li, es tej vaj tse nyob nphob xwb xuas li no xwb, es nej lub zos ntawm no muaj teeb meem dab tsi? Hais tsuag tsuag tag li no los yeej tsis hnov ib leej twg teb li, tsis hnov suab sab li. Nyob nyob tib pliag mam li hnov ob lub suab sib ntxhi hauv txaj tuaj. Hnov chim chim chos chos xwb tsis paub tias xyov nws hais nws dab tsi hauv tuaj li. Tib pliag ntawd ces Tub Ncais rov qab hu hu hais tias, Kwv tij, nej puas nyob hauv tsev hauv ko, qhib qhov rooj rau kuv. Mam li hnov kiag ib lub suab teb los ntxhaws hauv tuaj hais tias, Me tub, koj yog leej twg thiab koj nyob qhov twg tuaj? Koj puas paub hais tias nyob hauv peb lub zos hauv no muaj peb tus txiv tsov, yog cov tsiaj dab phem xwb. Yog li ntawd cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau lub zos hov no tsis hais leej twg los thiaj li ntshai ntshai tag kev nkaus. Txhia leej txhua tus ces lawv thiaj li kaw qhov rooj ti li koj pom ntawm no xwb. Tub Ncais thiaj li hais rau hais tias, Ob txiv hlob, nej tsis txhob ntshai, hnub no kuv twb tuaj txog ntawm no lawm, ces muaj dab tsi los koj qhib qhov rooj es kuv nkag los ko thiab peb mam li tham. Thaum no ces tus txiv ntxawm uas nyob rau hauv thiaj li hais tias, Me tub, koj yog neeg los yog koj yog dab tiag tiag li thaum nug ib los? Tus tub thiaj li hais tias, Ob txiv ntxawm, koj yuav ntseeg thiab tsis ntseeg los koj kuj sim tawm tuaj saib seb kuv yog neeg los yog dab xwb. Thaum no ces tus txiv ntxawm ntawd txawm cia li qhib kiag lub qhov rooj tuaj mus xauj kiag ua li cas yog tib tug tub hluas Hmoob zoo nraug ntxiag, ho hnav ib ce ntsoos tsho tshaj sab ntev, ho ntoo tib lub kaus mom lev, siab ib rab ntaj ntev li ib dag tawm nyob rau ntawm nws lub duav. Thaum no ces tus txiv ntxawm ntawd ntsia ntsia ces thiaj li hais tias, Me tub, puas yog tias koj yog ib tug neeg uas tuaj kev deb tuaj? Kuv ntsia koj yuav yog ib tug neeg uas muaj txuj thiab paub ntau tsav ntau yam. Thaum no ces tub Ncais txawm cia li tsis hais dab tsi hlo li, cia li muab nws tus txiv nees coj los khi tsuag tsuag ntawd mos kaum tag ces tus txiv ntxawm ntawd txawm cia li ntsia ntsia xwb. Tus txiv ntxawm ntawd kuj tsis nco qab faj thiab kuj tsis nco qab hais tias tub Ncais yuav nrawm tag npaum li ntawd. Tos nco xwb txawm sim muab tus txiv ntxawm cab loo los nkag plaub hauv tsev muab qhov rooj kaw nti rau. Thaum no ces tshuav kiag tus txiv phaw nees uas muab khi rau nraum mos kaum nraud xwb. Thaum no ces tub Ncais yeej paub hais tias cov tsov no tab tom soj lawm, yuav los mus muab tus nees ntawd. Tub Ncais txawm cia li muab kiag tus txiv ntxawm ntawd coj mus kaw kiag rau hauv tsev. Tub Ncais txawm cia li thau tsuag tsuag nws cov khoom coj los ua ib pawg ntawd ntsaum kiag taab xa mas thib cia, thiab nws cia li txawm txheev kiag ib zaj khawv koob dib kiag peb tug tsov no rau puag pem qaum zos pem. Tub Ncais txawm cia li zaum kiag taab xa mas thib ces txawm hais ib co lus txawv txawv tag nrho tib pliag ntawd. Tub Ncais sawv tsees los, tshawb tsuag tsuag hauv nws lub hnab tau kiag ib nyuag thooj qhwv rau lub daim ntaub liab liab, muab kiag coj los txog ntua qhib tsuag tsuag muaj kiag ob tug uas yog cov nyuj tooj daj ntawd. Txawm cia li muab kiag ob tug nyuj tooj daj ntawd coj los ua khawv koob tsuag tsuag rau ib daim ntaub dawb muab qhwv kiag rau rau hauv. Ces Tub Ncais txawm cia li muab kiag ib sab nyob rau ntawm cov phab ntsa ntawd uas yog cov nruab ib qhib, cia li muab tib cuam mus nrog tus nees nyob ua ke nraud lawm. Thaum no ces tib pliag ntawd xwb ces Tub Ncais nkawd nyuam qhuav los zaum kiag so me ntsis, haus dej me ntsis xwb, ua li cas txawm cia li hnov kiag ob peb lub suab tsov quaj nqov nyooj laws puag pem qaum zos tuaj, cia li ua rau lub ntuj cia li tsaus zus tsaus zus tsaus zus. Peb tug tsov ntawm no los kuj tsis yog cov tsov dog dig thiab, lawv kuj yog ib co tsov uas muaj txuj kawg nkaus li tej nyuag neeg dog dig xwb. Ces peb tug tsov ntawm no lawv yeej tsis ntshai txog kiag li thiab. Ces lawv thiaj li txawm cia li ua rau lub ntuj tsaus tsaus ces lawv los. Peb tug tsov ntawm no kuj xav tsis txog hais tias lawv twb raug Tub Ncais cov khawv koob dib es lawv thiaj li los thiab. Ces lub sij hawm no peb tug tsov ntawm no txawm cia li nam qees zam zis los mus rau puag nram uas Tub Ncais los yog tus txiv ntxawm lub tsev nram no. Ces tib pliag ntawd xwb ces lub ntuj txawm tsaus ntais txog ntua tes. Ces ua li cas hnov kiag tus txiv hawj nees hawm kiag ib suab tuam tes tuam taw tib tooj tib tooj nrov zoo. Ces thaum no ces Tub Ncais txawm cia li paub kiag hais tias thaum no cov tsov ntawd tab tom los ze ze rau tus nees ntawd lawm. Thaum no ua rau tus nees ces quaj heev laws nrov zoo tuaj xwb. Ces Tub Ncais nyob hauv tsev no txawm ua tsuag tsuag ib zaj khawv koob tso kiag ob tug nyuj tooj daj nyob rau hauv daim ntaub dawb hauv. Ces txawm hnov kiag ob tug nyuj tooj daj nyob rau lub hnab uas dawb dawb hauv nti plig plawg plig plawg tib pliag xwb, hnov fwj ob lub suab npom kaus muv dum yag nrov le lawm. Qhov tseeb ces tam sim no ces ob tug nyuj ntawd twb txawm dim kiag tau lub hnab ya ncaj nraim rau ntawm uas tus nees ntawd mus rau puag pem ncauj ke tuaj pem ib nyuag qho deb li muaj li ob lub qub tsev nyob rau pem xwb. Ces txawm cia li hnov tej niag suab tsov quaj thiab tsov nqov mas rov mij mij mauj mauj pem tuaj xwb. Ces tib pliag ntawd lub suab uas ua nrov muaj muaj ceem pem txawm cia li ntsiag lawm. Ua li cas nyob nyob tib pliag no xwb, txawm cia li hnov kiag ob lub suab los ya vij vij vwj vwj saum qaum tsev. Ces thaum no ces Tub Nchais paub hais tias nyiaj tej zaum yuav qoom xwm lawm. Tub Nchais thiaj li ua kiag ib zaj khawv koob, muab kiag ib daim ntaub liab coj los mus ua kiag rau ntawm nws hauv ntej. Thaum no Tub Nchais thiaj li qab los zaum kiag taab xas mas thib, rov qab los mus hu kiag nws ob tug nyuj ciab rov npawm saum qaum tsev los mus poob kiag rau ntawm daim ntaub liab. Tub Nchais thiaj li rov qab muab kiag ob tug nyuj ntawd coj los so so tag nrho, los tshav liab voj xwb, muab qhwv kiag rau daim ntaub liab rov qab muab cia lawm. Thaum no ces Tub Nchais mam li rov qab pom lub ntuj kaj zus kaj zus tseeb zus tseeb zus. Ua li cas nyuam qhuav yog lub sij hawm thaum ua noj su tas, yav 2 moos ze rau 3 moos ntawd xwb. Thaum no ces Tub Nchais thiaj li txawm hais tias, thaum no ces tsis txhob ntshai lawm txiv ntxawm. Thaum no kuv twb muab cov tsiaj phem uas nej ntshai ntawd txov tuag tag li lawm. Ces nej cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau lub zos qhov no los ua ntsug ntshai ntshai lawm thiab. Nyaj tej zaum yuav tsis muaj dab tsi tshwm sim ntxiv lawm. Thaum no kuj ua rau cov niam txiv kwv tij neej tsa hauv mam li sawv daws tawm zom zaws tuaj mus. Ces Tub Nchais txawm cia li mus qw qw rau tej niam txiv kwv tij neej tsa hais tias, hnub no nws tua tau cov tsov uas lawv ntshai ntshai lawm, kom txhua leej txhia tus kav tsij sawv daws tawm tuaj mus saib thiab tawm tuaj mus xyuas no. Yog li ntawd kuj ua rau cov neeg nyob hauv zej hauv zos hauv lawv hnov ces lawv txawm tuaj vij vog tag nrho, thiab tus twg los yeej sawv daws tuaj mus saib cov tsov uas Tub Nchais tua ntawd. Tab sis hmoov tsis zoo thiab Tub Nchais kuj yog hais tias tua tau ob tug xwb. Peb tug tsov no ces Tub Nchais tsuas yog hais tias tua tau ob tug uas yog ob tug luj noob ntawm tus tsov no thiab xwb. Yog li ntawd cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob lawv sawv daws thiaj li tau sib twm hais rau Tub Nchais hais tias, ob me tub, zoo siab uas hnub no koj tuaj pab tau peb lawm, tab sis tshuav ib yam uas khuam siab tshaj qhov no, xyov tsis paub hais tias xyov koj puas tseem yuav kov yeej lawm thiab. Rau qhov hais tias cov tsov ntawm no nws muaj li peb tug nkaus, yog tias koj tua tau ob tug lawm, nyob tej zaum ob tug ntawm no yuav yog ob tug tsis heev. Nyob tej zaum tus dim ntawd ntshe yuav yog tus uas heev txuj zog lawm. Yog li ntawd koj puas kam uas nyob pab peb li ob peb hnub ntawd seb zoo li cas? Tsuas yog tias koj yuav mus los koj mam li mus thiab tshaj qhov no thiab. Koj puas paub hais tias lub sij hawm thaum uas cov tsov no los tom peb tej tsiaj txhu heev heev ntawd, peb mus caws phom mus cuab nqaij rau los yeej tsis raug lawv thiab lawv yeej tsis lam yuav los noj li. Cov tsov ntawm no mas peb muab saib thiab muab ntaus nqi los mus lawm, nyaj tej zaum lawv yuav yog ib co tsov uas yog tib neeg yees los mus ua xwb. Yog hais tias tsis yog li ntawd cov tsov ntawm no yeej yuav tsis lam ntseg tag npaum li no li. Yog li ntawd koj ua kwv los yog koj ua tub yuav tsum ceev faj txog yam ntawm no thiab tsis paub hais tias xyov tus ntawd tseem yuav yog tus heev txuj npaum li cas thiab. Yog li ntawd koj ua tub los kuj ceev faj thiab tsis paub hais tias tus tsov ntawm no yog ib tug tsov uas heev txuj npaum li cas. Yog li ntawd kuj los nyob tau ob hnub ntawd ntsiag to xwb, txawm tsis hnov kiag ib lub suab tsov tom tsiaj qhov twg, tsis hnov ib lub suab sab qhov twg kiag li. Yog li ntawd thiaj li los mus txog ntua rau hmo thib peb, txawm pom kiag ib tug txiv neej hluas Hmoob muaj thaj tsam li ntawm 30 tawm xyoo, 35 36 xyoo ntawd, tab tom nto ib nrab neeg uas laus laus tsawv ntawd tab tom uas muaj muaj zog dag zog khov kho, tus loj siab ntshua tes taw pham npoob, hnav tib ce khaub ncaws Hmoob, txawm cia li los nkag plho rau hauv Tub Nchais uas yog nyob rau hauv tus txiv ntxawm lub tsev hauv, txawm cia li los nkag plho rau hauv, thiaj li los tsa tsa Tub Nchais hais tias, Nawb me tub nawb, hnub no koj tau muab kuv ob tug kwv tau tua, tau muab nkawd txoj sia txov lawm, mas hnub no kuv uas yog nkawd ob tug tij laug tsis zoo siab rau koj li. Kuv ib txwm muaj chawj muaj cim nyob rau lub zos no xwb, kuv cav tsis tau lob txog koj thiab. Ua li cas hnub no koj tseem tuaj cuam tshuam txog kuv thiab? Yog li ntawd hnub no mas kuv yuav tsis zoo siab thiab yuav tsis tso koj tseg kiag li ntag. Teem koj li ntawm tsib hnub xwb, koj yuav tsum tuaj rau puag pem qaum zos, puag saum lub dawm nqeeb saud, puag saum uas lub roob do do uas tuaj tuaj cuag cua lub loj tag kev nkaus saud, tuaj rau saud. Teem li tsib hnub xwb koj yuav tsum tuaj rau saud, yog tias koj tsis tuaj rau saud, koj cov niam txiv kwv tij neej tsa ntawm no kuv yuav muaj ib tug zuj zus rau koj ntsia ntsoov ntag. Nco qab ntsoov tuaj rau saum lub dawm cuaj saud, kuv xav nrog koj sim koj cov txuj seb heev npaum li cas. Yog ua li cas koj thiaj li muaj peev xwm tua tau kuv ob tug kwv ntawd lawm? Nco qab ntsoov tuaj rau saud, yog tias koj tseem tsis tuaj nyob rau saud thiab no, kuv yuav tsum los muab koj cov niam txiv muab ib tug zuj zus rau koj ntsia ib yam li kuv hais ntawd xwb. Thaum uas tus txiv neej yawg laus ntawm no hais li no tag nrho xwb, nws txawm cia li tig kiag cev mus kiag lawm. Ua li cas mus kiag ploj kiag dub zoog rau tod xwb, Tub Ncais txawm cia li tsim dheev los ua li cas yog nws npau suav xwb. Thaum no ces Tub Ncais thiaj li hais tias, nyaj tej zaum tus do yuav yog tus heev lawm. Yog li ntawd tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhia tus, kuv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zaj ntawm no ces kuv kuj yuav muab tham los xaus tso tseg li ntawm no thiab xwb. Yog hais tias leej twg xav mloog thiab no los sau ntaub sau ntawv tuaj, es kuv mam li ho muab tham thiab muab txuas kom zoo mloog tshaj qhov ntawm no rau peb. Yam twg uas kuv ua tau zoo lawm no los kuj ho pab tsa tes ua tsaug thiab. Yam twg kuv ua tsis tau zoo thiab tseem tshuav qhov twg no los nej tsoom niam cov txiv tsoom phooj cov ywg sawv daws kuj sib pab qhia kom kuv ua tau zoo tshaj qhov no ntxiv thiab. Yog li ntawd muaj lus ua tsaug ntau ntau, peb mam li los sib ntsib rau lwm zaj dab neeg los yog lwm txoj dab neeg tshiab dua. Ua tsaug ntau ntau.